1, 2, 3. I know you belong to somebody new, but tonight you belong to me. Yeah. Asik. Yeah. Yeah. Nafasnya juga stabil banget. Yeah. Yeah, dipanjangin ada riffnya, riff sounds-nya, nafasnya tapi tersupport. Nice. Dan stylenya nggak berubah, nggak belang sampai habis ya. Dia tetap menggunakan style nyanyinya dia. Jadi nggak tiba-tiba dari rock ya atau berubah jadi kayak penyanyi indie gitu nggak. Tapi stylenya tetap konsisten. When somebody loved me, everything was beautiful. Every hour spent together. Nice. Within my heart. Yeah, taking her time. Sabar. When you were sad, Presisi pitch-nya bagus. I was there to dry your tears. Wow, ada sentuhan R&B di sana ya. So was I. Yeah. When you hanya dirimu yang pernah tenangkanku dalam pelukmu. Nice. Saat ku menangis. Nice, menangis. Dapat tuh A-nya ya, artikulasinya ya. Tinggi tapi Bila aku harus mencintai enak. dan berbagi hati. Yes. Itu hanya denganmu. Good, bawahnya juga dapat. Namun bila Control head voice, chest voice-nya rapi banget ya. Vero. akan tetap ku arungi hidup Yes. tanpa cinta. Good, yes, nice. Only one for me. You're my person in my home. You are real, you're my earth. You're $1,000,000 things that you don't even know. You're my sun, you're my rain. You're that twinkle in my eye. Oh, I wish to find you sooner so that I can love you longer. Came into my Ini dia nih. Kalau kau cinta, benar-benar cinta, jangan katakan kamu tidak cinta. Jikalau kau sayang, benar-benar sayang, tak hanya kata atau rasa, kau harus tunjukkan. Jangan sampai hingga waktu perpisahan tiba dan semua yang tersisa hanyalah air mata, hanya air mata. Mungkin saja cinta akan menghilang. 7 a.m. the usual morning lineup. Nice. Start on the chores and sweep till the floor's all clean. Polish and wax, do laundry and mop and shine up. Sweep again, and by then it's like 7:15. And so I'll read a book, or maybe 2 or 3. I'll add a few new paintings to my gallery. I'll paint, guitar, and knit, and cook, and basically just wonder when will my life begin. Oh, yes. Dia Zain. Kasih dengar anganku bersuara JKT48 ya? Nice. Kelingking kita berjanji Enak. cari manis jadi saksi Good. bahagia. Ya, ekspresi wajah kamu pas banget
buat liriknya ya. Kasih andai anganku Nice, emang lagunya juga bagus ya. Dia akan bernyanyi. Bagus, bawainnya kamu, stylenya, pembawaannya asik. Di fajar hati. Nice. Kelingking kita berjanji. Yes. Jari manis jadi saksi bahagia. Nice, oke. Perhatiin nih mic-nya agak tinggi ya di sini. Menurut saya nggak apa-apa ya. Oke. Aku telah tahu kita memang tak mungkin. Nice, simple, terkontrol. Mengapa kita selalu Kita bertemu? pendek, bagus. Ada panjang, ada pendek. Aku telah tahu hati ini harus Ada yodolnya. menghindar. Tini ha. Oke, nice. Namun kenyataanku tak bisa. Yeah. Karena aku Asik. terlanjur mencinta. Yeah, simple. So, nyanyi tuh nggak mesti ribet-ribet guys, ya nggak sih? Nyanyi simple, tapi enak. Pas pitch-nya, ada panjang pendek, ada dinamikanya. Itu cukup untuk membuat seseorang yang mendengar jadi bersimpati dan terserap ke dalam lagunya. Yeay! Hehehe. Next kita ada Karen CLDY. Oke, help me understand your love. Oke, ya kita dengerin ya Karen. Let me understand your love. Oh. Let me go the way you want me to go. 'Cause I can guess the things that you're thinking, so let me understand your love. Tell me everything Nice. you want me to know. 'Cause I can fix it till I know that it's broken. Vibranya asik ya, modern banget gayanya. Tell me you don't, tell me you will, and tell me you won't, baby. Ah yeah, timbernya modern banget, asik. Tell me you don't, tell me you will, and tell me you won't. Can't take it. Tell me what you want. Nice. Oh, nice. So I can understand your love. Yeah, oke. Yeah, good job ya Karen ya. Pergi saja engkau pergi Oh, dariku. pergi, nice. Awas, awas, nada tingginya. Yeah, good job. Izinkan aku untuk terakhir kalinya semalam saja bersamamu, mengenang asmara kita, dan aku pun berharap semoga kita tak berpisah, dan kau maafkan kesalahan yang pernah ku buat. Nggak ada yang unison loh. I wish you Oh, jealous. the best of all this world could give. Okay. And I told you once you love me, there's nothing to forgive. Cekoknya asik. But I always told you come back. Yes. Tell me all you groovy. found was. Don't say goodbye.
Goodbye to 2020. Goodbye 2020, welcome 2021. Tahun ini sangat terasa begitu cepat. Tapi semua bisa dilewati dan terus melangkah ke depan. Sambut tahun yang baru dengan penuh berapa. Janganlah kau lupa untuk jadi anugerah dan cahaya di tahun yang baru ini. Di tahun yang baru ini. Welcome to 2021. Keren banget tim. Yes, applause, bravo.